Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Fatikasari dari kelas 10 TP2. Di video ini saya akan menjelaskan etika cara batuk dan bersin menurut WHO. Kebiasaan batuk yang salah dan tidak sesuai dengan etika. 1. Tidak menutup mulut. 2. Tidak mencuci tangan setelah batuk dan bersin. Ketiga, tidak membuang ludah. Keempat, tidak membuang tisu yang digunakan saat bersin dan batuk. Berikut 6 langkah etika batuk dan bersin menurut WHO. Yang pertama, menggunakan tisu saat batuk dan bersin, seperti ini. Kedua, jika tidak memiliki tisu bisa menggunakan lengan siku, yaitu seperti ini. Yang ketiga, hindari menutup mulut saat batuk dan bersin menggunakan tangan, yaitu seperti ini. Yang keempat, buang tisu bekas batuk dan bersin ke tempat sampah. Yang kelima, tidak lupa mencuci tangan setelah batuk dan bersin.